Wahazulwa ngenxa yami liwa lapha kade uze ngizifihle kuwe kuze ngizifihle kuwe fihle kuwe nxeba nxeba lika ihlabelela kancane kakhulu amandla kaNkulunkulu agcwele kabi kule ndawo maningi kakhulu manje nihlabelela kancane ngazi noma niyezwa yini khona lento izwa engathi sifudumezi uyayizwa lento engathi kuyashisa shisa amandla kaNkulunkulu akhona la abanye azobashaya phansi uzobe ngathi uyazela kanti ubanjwa amandla ningakhulu uNkulunkulu into azoyenza lapha wahazulwa ngenxa yami singahlabelela thina sonke njengemanje liwa lapha thank you Jesus hallelujah ngizifihle kuwe siyabonga baba emali kaYesu lalelani kukhona la sifihlwe khona kukhona la sifihlwe khona asitholakali noma kanjani nje sifihliwe sifihlwe phakathi enxebeni likaJesu sizosho kabili nje kathathu bese siyathandaza siza uNkulunkulu uthini namhlanje phakamisa kakhulu leso sakho siyabonga Jesu wavala amehlo wavala bezokuphazamisa amehlo wahazulwa kewa awusisho kakhulu bandla lenkosi ngenxa yami ngenxa yami liwa lapha kade liwa lapha kade thank you Jesus uze ngizifihle kuwe ngizifihla kuwe